Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн Улатӑрта 2 ҫул каялла Стрелка микрорайонта хӗрӳ ӗҫсем пуҫланнӑ. Ҫулталӑкран унта пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫулпа утса, ача лапамӗнче выляса савӑнса пурӑнмалла пулнӑ. Анчах та вӗсен шанчӑкӗ тӳрре тухман. Аптранӑ енне улатӑрсем Чӑваш Ен наци телекуравӗнчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе тӗл пулма ҫула тухрӗ. Наталья Панова ҫак ҫуртра 47 ҫул пурӑнать. Картишне ку таранччен нихӑҫан та юсаса ҫӗнетмен тет. Икӗ ҫул каялла вара пушшех тертлӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Кунсерен тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма тивет кунта пурӑнакансен. Ҫулсем шӑтӑк-путӑк, айккисене ишсе пӑрахнӑ, купи-купипе хӑйӑр, ҫӗр выртать. Йӗпе-сапара пылчӑкран тасалса курмаҫҫӗ. Ҫурт умне уҫӑлма тухса ларас тесен сак вырӑнне витре е кастрюль ҫавӑрса хураҫҫӗ, кивӗ пукан лартаҫҫӗ. Ачасем те арканнӑ ҫула пула кӳме силленине хӑнӑхса ҫитнӗ. 2020-мӗш ҫулта микрорайона хӑтлӑх кӳмелли программӑна кӗртнине пӗлсен вӗсем шутсӑр савӑннӑ. Тинех ҫутта тухатпӑр тесе шухӑшланӑ. Анчах та подрядчик хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫлама васкаман. 2021-мӗш ҫул та иртсе кайнӑ. Подрядчикпа сывпуллашма тивнӗ, вӑл банкрота тухнӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ҫак нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем Улатӑр хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Трифонов патне кайнӑ. Ун чухне ҫӗнӗ подрядчик хӑйӗн ӗҫне хӑвӑртлатма сӑмах панӑччӗ. Ҫурла уйӑхӗ те вӗҫленсе пырать, анчах кунта пысӑк улшӑнусем пулса иртмен. Хутран-ситрен техника курӑнкаласа илет, ҫавӑ кӑна. Улатӑр хула администрацийӗн ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, пӗрлешӗвӗ шанчӑклӑ. Ҫак тытӑмра нумай ҫул ӗҫлет, вӗсен строительство материалӗсем те, техника та ҫителӗклӗ. Юсав ӗҫӗсем кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Лару-тӑрӑва пирӗн телекурав сӑнасах тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.